كن ذاكرا لله في كل حالة، لكننا من جهلنا قل ذكرنا، كما قل منا لله التعبد. Берриге хастам бу Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀан. Ас тоьшалла до кхин Дела ца хилар шена Ӏибадат дан хьакъ волуш ша АллахӀ воцург, дикачу нахана гӀо дийриг ву иза. Иштта ас тоьшалла до, баккъалла а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан лай а, цуьнан элча а хиларца, йинчу ваӀдица бакъ волуш, тешаме а волуш, АллахӀера къинхетамаш а, маршалла а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а, цуьнан некъа тӀе мел бевллачарна а, цо гайтинчу, хӀоттийначу Ӏалашонца къематде кхаччалц хир болчарна а, берриге пайхамаршна а. ХӀай тхан Дела, оха тхайн синошна зулам дина, нагахь санна ахь тхуна геч ца дахь, тхох къинхетам ца бахь, тхо билггал эшначарах хир ду. Я АллахӀ, ас сайн сина дукха зулам дина, къинош летийна, ткъа къиношна гечдийриг хьо бен вац, хьайн гечдар лохьа суна, къинхетам бехьа соьх, баккъалла а хьо гечдеш а, къинхетам беш вара-кх. ХӀай сан Дела, ма дехьа суна Ӏазап, со мукӀарло деш ву хьуна сайгара даьллачунна. Кхин хӀумма а дан ницкъ бац сан, хьоьга дехар бен сайна гечде аьлла, суна тӀера къинош дӀадахахьара ахь. Нахана моьтту со уггар диканиг ву, амма ахь геч ца дахь, со уггар вониг хир ву хьуна. ХӀай суна АллахӀан дуьхьа дукха дезарш! АллахӀ хьехаро бусулба стаг шайтӀанах ларво. Зикр дар шайтӀанах ларвечу хӀуманах ду. ШайтӀанаш цхьадолу адамаш Ӏехадо, тиладо я царна зенаш до. И адамаш шайтӀан муьтӀахь дархьама. Ткъа оцу шайтӀанийн баланах, мекарлонах кӀелхьарбовлуш берш, уьш АллахӀан муьшах, зикранах тасабелларш бу, АллахӀаца шаьш ларлуш, цуьнга бирзинарш бу. ШайтӀан карор бац АллахӀ ларвинчу лайна тӀебоьду некъ. Ткъа муха караверзор вара цо и АллахӀан лай, цо и ларвина хилча? Я оцу лайна муха зе дийр дара шайтӀано, я и лай муха дола воккхур вара шайтӀано? Вай доьшу лераме Къуръан чуьра сурат Ал-АӀраф тӀера вайн сийлахь волчу Дала аьлларг: «Ахь къобалъе, хӀай Мухьаммад, церан хаза амалш, иштта цаьрга далуш долу хӀума а, церан ницкъ ца кхочург тӀе ма дилла царна, ахь царна омра де хазачу дашца, уьш кхетачу хӀуманца, царах вон амалш йолуш болчарах юхакхета. Нагахь санна хьайна шайтӀано вон хӀума дага тасахь, АллахӀе хьо ларвар деха, АллахӀаца ларло, баккъалла а иза ахь аьлларг хезаш ву, ахь дийриг хууш ву. Баккъалла а Делах кхоьруш болчарна, нагахь санна шайтӀано Ӏехийна шаьш цхьа къа латийча, царна дагадогӀу шайна АллахӀера хир долу Ӏазап, уьш сема хуьлу, цара шайна гечдар доьху». Оцу вай лакхахь схьадалинчу аятех терра аят ду сурат Ал-Муъминун чохь. АллахӀа аьлла: «Хьайца, я Мухьаммад, уьш вон хилахь, хьо цаьрца дика хила. Тхуна тӀех дика хаьа цара бохург, цара харц дийриг. Ахь ала: „Со кхиош, кхобуш волу Дела, хьоьца ларло со шайтӀанийн вонах а, цара дагатуьйсучу ойланах а, иштта со ларло хьоьца, сан Дела, и шайтӀанаш сан гӀуллакхашна юкъадахкарх а“». Иштта оцу аятех терра долчу сурат Фуссилат чуьра аятехь а аьлла сийлахь волчу АллахӀа: «Цхьатерра дац хьуна АллахӀан дуьхьа деш долу диканиггий, АллахӀ реза воцуш долу вониггий. Хьайца нах вон хилахь, хьо цаьрца дика хила. Хьо собаре, дика хилалахь, хӀинццалц хьоьца мостагӀалла долуш хилларг хьан гергара, хьан дог лозуш верг санна хилла дӀахӀуттур ву хьуна, амма оцу хазачу амале кхочур вац собаре хилларг бен, иштта шегахь хазачу амалех доккха дакъа дерг бен. Нагахь санна хьайна шайтӀано вон хӀума дага тасахь, АллахӀе ларвар деха, АллахӀаца ларло, баккъалла а иза ахь аьлларг хезаш ву, ахь дийриг хууш ву». ХӀара лакхахь вай схьадалийна долчу Къуръан чуьра кхаа аят чохь, сурат Ал-АӀраф, Ал-Муъминун, лекха волчу АллахӀа вай тӀенисдо, вайна гойту Адам берех Ӏасалш еш волчуьнца вай лело еза юкъаметтиг. И лелош йолу юкъаметтиг дикачу агӀор хила езар гойту вайна. Иштта Ӏасалш еш волчо вайца вон юкъаметтиг лелийча, вай цуьнца дика хила дезарна а тӀенисдо вай оцу аяташкахь. ХӀунда аьлча вай цуьнца дика хиларо нийсачу некъа тӀе нисвийр ву иза, вочу хӀуманах юхатухур ву иза, АллахӀан пурбанца. Цул тӀаьхьа и хила там бу вайн юххера доттагӀчух терра. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀа вай тӀенисдо, вайна вовзуьйту кхин мостагӀа. И мостагӀа АллахӀа шен къинхетамах гена даьккхина долу шайтӀа ду. ШайтӀа вай коьрта мостагӀа хилар а, цунах вай АллахӀаца лардала дезаш хилар а хоуьйту вайна. И шайтӀа бахьана долуш вай Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялсамани чуьра араваьккхина, оцу шайтӀано схьакхайкхийна вайга шен мостагӀалла. Лекха хин волчу АллахӀа вайга цунах ларло аьлла. АллахӀа аьлла: «Баккъалла а, шайтӀа шун мостагӀа ду, цунах шайна мостагӀа ве. Оцу шайтӀано шу тиларчу кхойкху, цунна лаьа шена тӀаьхьахӀиттинарш жоьжахати чохь хила». Ткъа шайтӀанца дика хила мегар дац, Ӏасалла еш волчу стагаца санна, хӀунда аьлча хьан ницкъ бац шайтӀанера хуьлуш долу вон юхатоха, я и эшо, амма и ницкъ берг АллахӀ ву. Цундела хьо АллахӀаца ларвала веза шайтӀанах, АллахӀе юхаверза веза, хьуна хаа деза, и шайтӀа хьан а, хьол хьалха хьан ден Адам-пайхамара а, Ӏалайхиссалам, мостагӀа хилла. ШайтӀан лууш дерг, цуьнан ерриге ойла бусулба стаг ялсамане чу ца вахийтар ю. ХӀуъа а дина, хьуний оцу ялсамани юккъахь пардо хилийта хьажар ю шайтӀан коьрта Ӏалашо. Вай Дала ца аьлла: «ШайтӀано элира АллахӀе: Ахь со тилор бахьана долуш, со дуьхьал дер ма ду Адам берашна, хьан нийсачу некъа тӀера уьш тило, цул тӀаьхьа со царна юьхь-дуьхьал тӀедогӀур ду, уьш эхартах шек бохур бу ша. Иштта царна тӀехьашха тӀедогӀур ду ша, дуьне марздийр ду ша царна, иштта церан аьтту агӀор тӀедогӀур ду ша, ислам динах шек бохур бу ша уьш, иштта аьрру агӀор тӀедогӀур ду ша царна, Ӏасалш хазйийр ю ша царна, царах дукхах берш хьуна шукур деш карор бац хьуна». Иштта и шайтӀа вайна вон лууш долун дела, лекха хин волчу АллахӀа вайга истиӀазат де аьлла. ИстиӀазат бохург АллахӀаца ларвалар ду, АллахӀе шайтӀанах ларвар дехар ду. АллахӀ ву шайтӀан вонах вай лардийриг, шайтӀан мекарлонаш, хӀилланаш юхатухург а. Иштта АллахӀ шен лайн ледарлонашна а, гӀалатонашна а къинтӀера волу, цо царна гечдо, Адамна а, Хьавана а гечдаре терра цаьршингара гӀалат даьллачу хенахь. АллахӀа аьлла: «Цаьршимма, Адамс, Хьавас, элира, дийхира: „ХӀай тхо кхобуш, кхиош волу Дела, оха тхайн догӀмашна зулам дина, нагахь санна ахь тхуна геч ца дахь, тхох къинхетам ца бахь, тхо баккъалла а эшначарах хир ма ду“». АллахӀа Адамна дагатесира гечдар дехар, Адамс шен гечдар дийхира, АллахӀа гечдира цуьнан, баккъалла а АллахӀ ву-кх шен лайшна гечдийриг а, къинхетам бийриг а. Цундела шайтӀано уггар сагатдеш дерг, цунна лууш дерг, Адам-пайхамар тӀаьхьенаш шена муьтӀахь ярхьама, шайтӀано дукха бахьанаш леладо цаьрга АллахӀ ца хьехавайта, зикр ца дайта, уьш зикранах юхатоха. АллахӀа аьлла: «ХӀай ийман диллина нах, баккъалла а къаьркъа а, мейсир а, юкъа ахча а дуьллуш ловш долу ловзар, жӀарш а, шеца пал туьйсуш долу сери а, АллахӀ оьгӀазваханчу шайтӀанийн хӀуманех хӀуманаш ду шуна уьш. Аша оцу хӀуманашна букъ тохахь, декъала хир ду шу. Баккъалла а шайтӀан лаьа шуна юккъехь мостагӀалла а, вовшашка болу цабезам хилийта, къаьркъа а, мейсир а бахьана долуш, иштта шу зикранах а, ламаз дарх юхатоха а. Аша Ӏаддуьтий и хӀуманаш?» ГӀопал болчу нахах лаьцна АллахӀа аьлла: «Царна тӀехь олалла деш, церан коьрте даьлла шайтӀа ду. Цара шайтӀанашна Ӏибадат дар бахьана долуш, шайтӀано зикр дар дицдина царна, уьш шайтӀан тоба ю. Само елаш, баккъалла а шайтӀан тоба эшначарах ю шуна, жоьжахатин охӀланах хир бу уьш». Лекха хила волчу АллахӀа вайга само е аьлла зикр дарехь, алссам зикр де аьлла, дицлой ма хила, тергам боцуш ма Ӏе аьлла. АллахӀа аьлла: «ХӀай ийман диллина нах, шу даьхнеша а, доьзалша а зикр дарх юкъах ма дохийла шу, нагахь санна шу юкъах довлахь, шух зикр дарх юкъах бевлларш эшна бу шуна». Зикр даро, АллахӀ хьехаваро шайтӀанах ларво. Ат-Тирмизис а, Ахьмада а, Дала къинхетам бойла цаьршиннах, бакъ йолчу зӀеца дийцина, Ал-Хьарис ал-АшӀарис, Дела реза хила цунна, дийцина долу вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис. Баккъалла а АллахӀа омар дира Закарий кӀантана Яхьъя-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, пхеа дашца, пхеа хӀуманца. И хӀуманаш айхьа а де, иштта жуьгташка омар а де и хӀуманаш де алий аьлла. И хьадис дех ду, оцу хьадис чохь деана: «Ас шуна омар до АллахӀ хьехаве», аьлла. Зикр деш верг тера ву сихонца шена тӀехь мостагӀий бевлла ведда воьдучу стагах. И стаг шен мостагӀех ведда цхьана ондачу гӀопехь дӀалечкъа, царах ларвалархьама, иза тешамехь хуьлу тӀаккха оцу гӀопехь. Иштта адамо ша лардийр ма дац шайтӀанах зикр дарций бен. Ибнул Къаййим, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: Зикр дарехь, шайтӀанах ларвалар бен кхин пайда ца хилча а, АллахӀа лайна тӀехь дара шен мотт зикр дарх ца сацо, кӀад ца вала. Баккъалла а лайно ша шен мостагӀчух лар ма ца во зикр дарций бен. Цунна юххе шайтӀа ма ца догӀу, и лай гӀопал хилчий бен, хӀунда аьлча шайтӀа даиманна бусулба стаг гӀопал маца хуьлу те бохуш и ларвеш Ӏаш ду. Нагахь санна иза тергам боцуш зикр дан вицлахь, тӀаккха шайтӀано лоцу иза. Амма цо АллахӀ хьахавахь, юхадолу, гена долу Делан мостагӀа, жимло иза, мозий бараме кхаччалц. Цундела Дала ца аьлла цунах «Ал-васвасул ханнас», дага туьйсург, юхакхетарг аьлла. ХӀунда аьлча шайтӀано вониг дага туьйсу дела, амма зикр дича иза юхакхета, жимло. И цхьанний коьртий ца долу, цо новкъарло а ца йо, ша АллахӀ, вай кхоьллинарг, вай Эла, хьехорна гӀорасиза хиллачунний бен. Цундела зикр де аьлла вайга. Абу ХӀурайрат, Дела реза хила цунна, дийцина, цо аьлла: «Баккъалла а шайтӀа шена цхьамма неӀалт кхайкхийча, иза делало, амма цунах АллахӀе ларвар дехча, иза дӀадоду». Ӏаббас кӀант Ӏабдуллахьа аьлла: «Адам кӀентан дагна тӀехиъна Ӏаткъам беш Ӏаш ду шайтӀа. Нагахь санна иза тидаме ца хилахь, я гӀопал хилахь, шайтӀано дага вон хӀуманаш туьйсу цунна, амма цо зикр дахь, юхакхета, гена долу иза». Бакъдолчу хьадисехь деана, бусулба стаг дӀавижча, шайтӀано цуьнан ворти тӀехула кхо шад бо. ХӀора шад ша бечу хенахь шайтӀано олу: «Буьйса еха ю хьуна, дӀавижий Ӏе», – олий. Нагахь санна бусулба стаг ша самаваьлча АллахӀ хьахавахь, цхьа шад дӀабастало. Цул тӀаьхьа цо ламаз эцахь, шолгӀа шад дӀабастало. Цул тӀаьхьа цо ламаз дахь, кхоалгӀа шад дӀабастало. ТӀаккха и бусулба стаг самукъане а волуш, син паргӀат а волуш Ӏуьйренга волу. Амма цо и ца дахь, дегӀ доха а духий, партал волуш Ӏуьйренга волу иза. Иштта вай ма-дийццара, АллахӀа лайно шен дегӀ лардо шайтӀанах. Бусулба стаг шайтӀанах ларвийриг зикр дар бен кхин хӀумма а дац. Лекха хила волчу АллахӀа доссийна шен элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши сурат: сурат Ал-Фалакъ, сурат Ан-Нас. Цаьршинца Къуръан чекхдаьккхина АллахӀа. АллахӀа аьлла: «Ахь ала, кхиош кхобуш волчу, Ӏуьйренан да волчу АллахӀаца ларло со, цо кхоьллина долчу массо а вочу хӀуманах». Оцу вочу хӀуманашна юкъадогӀуш ду шайтӀа а. Иштта къаьсттина оцу хьокъехь доссийна сурат Ан-Нас. АллахӀа аьлла: «Ахь ала, кхиош кхобуш волчу, адамийн Дела волчуьнца ларло со, адамийн паччахьаца ларло со, адамаш шена Ӏибадат деш волчуьнца ларло со, АллахӀ хьахийча гена долуш долчу, дага вон хӀуманаш туьйсуш долчу шайтӀанах а, жинашха а, адамашха долчу шайтӀанашха а». Сийлахь воккха волчу, лераме Ӏарш да волчу, къинхетаме волчу АллахӀе доьху вай, шайтӀанах вай лардар а, иштта АллахӀ шен къинхетамна а, шен диканна юххе дигар доьху вай цуьнга. Баккъалла а иза оцу хӀуманна тӀехь вайна гӀо дийриг а, ницкъ кхочург ву. АллахӀера къинхетам, маршалла а хуьлда вай элчанна Мухьаммадна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а. АллахӀа шуна диканца бекхам бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. كن ذاكرا.